Wagi, xedmeɣ-t-id f Maɛtub, qqareɣ-as: Kecmeɣ laxert ur mmuteɣ, ad d-waliɣ widak ḥemmleɣ, ad steqsiɣ fell-asen. Lejdud-iw ad ten-id-ẓureɣ, ad qqimeɣ cwiṭ yid-sen. Ubrid-iw mi d-uɣaleɣ, almi d-mmuggareɣ yiwen. Deg leɛmer-iw ur t-ssineɣ, ačamar ar yedmaren, muqleɣ ɣur-s ugadeɣ, ṣṣifa n yizmawen, mi d-yenṭeq ɣur-i rtaḥeɣ d ṣṣut n yirawliwen. Yenna-d: Ad kem-steqsiɣ a yelli, f Lezzayer amek i s-gan wussan, ma tella tlelli neɣ ɣazen-as ixemjan? Mi d-yenna annect-agi, ɛeqleɣ-t belli d Lwennas. Nniɣ-as: F acu i ɣ-d-ḥkuɣ? F lmut i ɣ-iḥuzan, neɣ f warrac i ɣ-nɣan, neɣ f lɛarac i d-yekkren, neɣ f ṛṛayes i ɣ-d-rran? Yenna-d: Anwa ṛṛayes i wen-d-rran? Nniɣ-as: D win i ɣ-yukren, ur t-nerwi wara, nerna-yas 5 snin nniḍen. Yenna-d: Ma yella ihedder tidet, ma yella iɛella-wen leqrar? Nniɣ-as: Leqrar-is d leḥbas, tidet-is d rrṣaṣ, ma twalaḍ uccen ad s-tiniḍ d gma-s. Ineɣlafen-is am netta, turgu-as ad s-k-iɛiwen. Ula d aqbayli yedda deg rreḥba n wuccanen, iɛemmed-asen ar ass-a s rrṣaṣ i ɣ-d-ssusufen. Yenna-d: S rrṣaṣ i ɣ-d-ssusufen, ɣas tilelli ɣbant, ɣas neqqen-aɣ yiwen yiwen, ma yeggra-d deg-neɣ yiwen, lḥeqq-nneɣ ad t-id-nekkes ya lukan deg imi n wuccen. La religion. Nous sommes des musulmans, hein. Faut savoir marier la modernité avec l'islam. La religion. Nous sommes des musulmans, hein. Faut savoir marier la modernité avec l'islam. La religion. Nous sommes des musulmans, hein. Faut savoir marier la modernité avec l'islam. La religion. Nous sommes des musulmans, hein. Faut savoir marier la modernité avec l'islam. Buǧemel, tɣeḍḍeḍ ula d tisker, ɣef tineslemt tennerni. Ineḥjaben i tlawin, i medden akk tikmamin, Rebbi di tmurt kečč deg igenni. Ɣas ma yella tenziḍ, ɣur-m ẓran si d-tusiḍ, ulac ccek kečč d azdayri. Ulac ccek kečč d azdayri. Senfiqeɛ deg iḍarren, ẓebbel deg warquqen, suɣ-d ula deg imeẓẓuɣen, kečč d aɛrab d ineslem. Tiɛerbubt i d tizzayrit-ik, Lezzayer d tineslemt, Rebbi s-d-irnu deg imeṭṭawen. Cerwen-tt-id am teslent, wid ɣ-yettarran d aɛraben. Ma d nekk i m-id-nniɣ, nekkini d amaziɣ, tikerkas i ugiɣ, nekkini d amaziɣ. Donc, bonjour Camira, est-ce que tu peux te présenter, dire de quel mouvement tu fais partie, pourquoi tu es là à l'instance permanente ? Egun on Camira, aurkezten al duzu zure burua, ze mugimenduetako ordezkaria zaren eta zertara etorri zaren batzar horretara? Azul fell-am, je dis azul pour tous les Basques, azul fell-asen, bonjour. Je suis Madame Netsit Camira, je suis la présidente de l'association de femmes de Kabylie et je suis membre du mouvement pour l'autonomie de la Kabylie et du Congrès mondial amazigh. Je suis là pour participer à la 8e session de l'instance permanente sur les questions autochtones, pour présenter un rapport sur la situation des Amazighs de l'Algérie et des Kabyles en particulier. Et dans ce sens-là, pour essayer de dénoncer un petit peu le déni identitaire qu'on vit dans notre pays. Kemmini daɣen d abrudi i txeddmeḍ? Nekki, les robes kabyle, d taxeggaṭ i ttxiḍeɣ. D taxeggaṭ. Spécial les robes kabyle. Les robes kabyle. Ya. Teznuzuyeḍ akka ccɣel-agi? Ttxiḍiɣ, ttxiḍiɣ lejra, ttnuzuyeɣ. Teznuzuyeḍ. Tiqcicin tura mačči am tigani n zik. Ttlusunt kan taqendurt n Leqbayel icebḥ. Ayɣer ur ttlusunt ara i lebda? Ma madam tecbeḥ, ayɣer ur tcebbḥeḍ ara i lebda? Ad teqqimeḍ akken tcebḥeḍ akkenni. Aqendur n Leqbayel yelha. Imi d ɛali-tt. Yelha toujours s tmeṣṣut. Yelha toujours s tmeṣṣut n Leqbayel. Non, ur ttlusunt ara teqcicin nniḍen s waṭas. Ttlusunt ara, tid yettlusun d iqeccuren. Acimi? D ajdid ddunit. Ḥemmlent ajdid tura. Ḥemmlent ajdid, tabaɛent la mode. I kemmini, d acu asent-tenniḍ? Asent-iniɣ la robe kabyle ihat. Lɛali. Ilaq ara yurez leɛwayed-is. Et pourtant, tecbeḥ daɣ. Akka, akka. Ah, akka. Tanemmirt-im. Ṣaḥit. Dagi, la chorale, neɣ? La chorale. La chorale, taswiɛt ad tecnu cwiṭ. Ça va. Xaṭi? Acimi textareḍ tafransist? Dayen, kif kif tleḥḥu. Tigi nniḍen, les robes kabyles, kemmini llebsa tafransist. Ma d tigi i ileḥḥun s waṭas. Leḥḥunt, leḥḥunt am tqendyar, leḥḥunt même llebsa tafransist tleḥḥu. Ah oui. Tleḥḥu normal. Llebsa-agi normal, kul ass diɣen kif, llebsa n tmeɣriwin, kif kif. Teznuzuyeḍ llebsa-agi, txeddmeḍ akka? La, leḥwayeǧ ufus. Leḥwayeǧ ufus. Leḥwayeǧ lfiṣala. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɣas tiqcicin-agi tesbint d acu i xeddment. Xaṭer ilaq ad tban taddart-nneɣ, nekkni am medden. Nefreḥ s wayen akka xeddment. Yeɛjeb-ikem akka? Yeɛjeb-iyi lxedma-agi. Yelha. Nxeddem akk akka merra di zik-nni, nẓeṭṭ akk iɛdayen-agi, nẓeṭṭ iɛdayen, wa yeqqar-as aɛday, wa yeqqar-as aɛday. Tura tufiḍ-iyi-d heddreɣ dihinna. Nniɣ-as ayɣer ur tettlusumt ara taqendurt n Leqbayel s waṭas? Taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, anda tɛedda tecbeḥ. Tecbeḥ. Tecbeḥ i yifer, tecbeḥ i ccbuḥ. Taqendurt n Leqbayel d tin i d-amkan. Ɣas ad telbes llebsa tafransist, meɛna, tif-itt tqendurt n Leqbayel. Tesɛa sser. Tesɛa taqendurt n Leqbayel, llebsa kabyle, taqendurt n Leqbayel tecbeḥ aṭas, mačči cwiya. Taddart n Buzgan, d l'association Tamuɣli akk d Tsednan i d-iheggan tameɣra-agi, kul rebɛa. Kemmini d acu-kem deg l'association? Tettekka deg l'association? La présidente, la deuxième présidente de l'association. Nhegga tameɣra-agi kul rebɛa, mi d ayen ula d aylu. Nesɛa lǧanaza, lexɣayib ur tt-nexdim ara. Nuxer-itt armi d ass-agi. Aql-aɣ nxeddem l'exposition-agi s teqcicin akk yettekkin l'association. Wass-a? Qqareɣ l'université. L'université.